Qaraqalpaqstan kóshe, Marat mektep. Ayrıqsha xarakterli isbilermenlerge jiberip qoyamız. Kóp pullı, ayırım xarakterli, kóp keleshekti gózleytuǵın isbilermenlerge jiberip qoyamız. 30 sotik maydanda gazon satıladı. Bir Allanıń bergen laykın ayamaysız degen úmittemen. Bir nárselerge háreketke kelsin. Kóp pullı obyektler qatarına kiredi. Bahasın aytıp, siziń kewlińizge tiyiw niyetimiz joq. Shamalap bilip tur, anıq alatın adamlar qanshaday bolıp qalatuǵınlıǵın. 91 303 16 16ǵa shıǵasız. Usı jerden bir-bir máselelerdi kórip shıǵasız. Áwmetińizdi bersin. Áwmetińizdi bersin deymiz. Basqa hesh zat ayta almaymız. Keyingi postlarda kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.